Bakunzi ba Musi Champion TV, turabaramukije, turabahaye mwaramutse canke mwiriwe, byose bivana naho muherereye. Uyu munsi twagendeye ikigo c'Abasaveriano kiri muri zone Rohero, commune Mukaza. Mudukurikire murabe abo twagendeye. Murakoze. Ndakumva amakuru y'umurwa uri kuratagera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama, umusumweza winjiramo. Nk'uko mumubona Bernadette, nk'uko ari we yaje kutwakira kuri portail, ubu naho rero tugira tumubaze utubazo tumwe tumwe. Twababwiye yuko twagendeye atelier yabo aho bakorera ngaha muri zone Rohero. Bernadette, twagira tubasabe mubanze mwidondore abariko baradukurikira kugira bashobore kubamenya neza. Mu mazina nitwa Nzokira Bernadette, nkaba ndi umumama ufise abana bane n'abuzukuru indwi. Mu buzima bwa misi yose nkora ibyo bita ibikorwa by'ubuhinga. Mu kinyamazuru novuga ko ndi umudizayineri. Ego. Ah, okay. Twagira tubaze none Bernadette, muba ngaha nyene muri zone Rohero? Oya, je mba mu Bwiza. Nkaba aha anye tuhaza tuje gukora ibi bikorwa tuhakorera, hanyuma tugataha mu mago yacu. Ah, Ego. okay. None mwotubwira icatumye mutangura gukora uyu mwuga? Ego, jewe nagwaye ubukangwe ndi umwana muto, hama kubera ko ico gihe batatahura ivyo ari vyo, abavyeyi ntibamenye ingene bomvuza, niho nagize amahirwe ndahura n'ababikira. Ico gihe ahantu twasengera bantwara mu kigo. Ico kigo nizemwo ni ikigo c'ikiganda, niho nashoboye kwigira imyuga. Iyi myuga turiko turakora uno munsi, je natanguye kubikora ndi umwana muto cane. Muri ico kigo nahagiye mfise imyaka 7. Ego, narahize amashuri mato y'intango kubera ko vyari bigoye ko tubandanya ngo tuje mu mashuri yisumbuye ico gihe, kuko abantu bamugaye badufata nk'abantu batoshobora gukora akazi. Baciye bansaba kwiga imyuga, niho natanguriye ndiga ibijanye no kubarira n'ibijanye no kudesa no gukora utu tuntu two kwambara mu buyeye. Ego. Ego. Ah, okay. None ko abo nabo mukorana vyagenze gute ngo muhure hama mutangure mukorane? Ego, aba anye twari dusanzwe dusangiye ishirahamwe. Muri iryo shirahamwe twari duhurikiyemwo ni ishirahamwe bita Association des femmes handicapées du Burundi Les Vaillantes. Hama niho haba iciyumviro c'uko tworondera ikintu twokora. Muri ico gihe harimwo benshi badafise ico bakora, hanyuma uwo muntu twari twaronse ashobora kudufasha aca atangura kuraba abafise muri iryo shirahamwe, abafise ubumenyi, bafise ivyo bokora. Twatanguye uko. Twatanguranye n'umuzungukazi w'umutaliyanakazi, turakora ibyo twakora, nawe yabica abijana, bimwe vyagurishwa ngaha, ibindi bikaja mu Butaliyani. Mugabo kubera ibihe vyagiye birahindagurika, harabaye ibihe vya 2015, harabamwe n'ibihe vya Covid, harabaye rushite cane mu byo twariko turakora, bituma n'uwo muntu atabandanya turi kumwe, kuko nawene yari umuntu akuze. Ubu rero asa nk'uwageze mu zabukuru, ntagishobora ingendo, ntagishobora kuza. Ibikorwa twadukorana nawe ntagishobora kubikora. Twe twahavuye tuja tubaho twiyungunganya, donc twige ingene natwe dushobora kwibeshaho ata wundi muntu ariko araduherekeza. Ni ukuvuga autonomisation niyo turimwo. Ego, nubwo bitatworoheye mu ntango, ntibyatworoheye ko ntitwabona iyo bija, ariko Imana mu buntu bwayo yarazira turungikira umuntu umwe umwe, ugasanga hariho uguze akantu, hariho udutumye dukorera iki, hariho umuntu ajabutse araciye ngaha, ko ngaha hariho maison de passage, agahitana akantu canke akarangura utuntu dukeya akadutwara. Tugenda turabaho muri mwene ubwo buryo. Ah, okay. Ego. Okay. None ndababaza, none kuyo. Uwo Mutaliyanokazi uratubwiye yuko nk'ubu arigeze mu zabukuru, ntibigikunda yuko aza ari déplaça ngo aze ngaha mu Burundi nk'ubwa mbere, kandi niwe yahora abatwarira ibintu akabagurishiriza. None ubu naho eske abakiriya mubabona gute? Bigenda gute ko tubona ni mu kigo, ni ahantu hugaranye? Abantu babimenya gute ibyo mukora? Muronka abakiriya gute? Twebwe abakiriya n'ukuri sinovuga ngo turabafise, ariko Imana kujya aho ikorora amanu mu bugaragwa abantu bagafungura, novuga ko aribwo buzima turiko turabamwo ubu, uretse ko rimwe na rimwe hari igihe duterwa iteka tukaronka igikorwa. Nk'ejo bundi twarashoboye gukora ibitambara byagiye gutegurwa muri présidence y'igihugu. Muri ico gihe rero, iyo dukoze muri mwe n'ubwo buryo, biradutera intege kuko duca tubona yuko ibyo dukora bifite akamaro. Hanyuma rimwe na rimwe iyo habonetse amahayanishwa aba mu gihugu, turashobora kuyabamwo. Hariho n'amahayanishwa aba mu bihugu bindi nko muri EAC, muri Tanzania, kenshi niho hakunda kuba amahayanishwa. Ayo ntidukunze kuyabamwo kuko bivanye n'ingene kwiyunguruza bitatworohera, udashobora guterura ikintu ngo ugiterure ugitereke hajya ugeze hariya, kuko ni ibihugu birimwo abantu babaho bihuta. Nturonka wa muntu nkino, urabona ko hari igihe uronka umuntu akwikorera akantu akagatereka hajya hariya, biba bigoye. Ariko rimwe rimwe hari aho duhora turondera nk'uwo turungikana, muga muri ico gihe ntibiheza ngo bigende neza nk'uko tuvyifuza, kuko si twe tuba twavyikoreye. Ni ukuvuga rero twebwe igikorwa dukora kenshi gihera kizimvye bivanye n'ingene tubaho. Kwiyunguruza kwacu kuragoye. Kugira mve ngaha nje kurangura ikintu ndakizane, binsaba uburyo, bikansaba n'umuntu amfasha guterura nkura nshira harya ndabishikanye ngaha, nico kimwe. Kandi kenshi turiko turakora muri ibi bikorwa dukora, biradusaba kuba dufise ibikoresho, tuvuge nk'amamashini. Twebwe ntidushobora gukoresha mécanique, dukoresha électrique, dukeneye imashini zigezweho. Nico gituma no kwiyunguruza kwacu twashaka ko hoba abantu biyumvira ku bantu bagendana ubumuga, nk'uku bazana imiduga bakayirangura bakayishikana hano, natwe batwiyumvirire ko boturonkera mwene tujya dukinga dufise utumoteri kugira dushobore gushika ku bikorwa hakiri kare, tunyaruke nk'abandi, kuko urabona ko uburyo bwo kwiyunguruza buriko burahindagurika muri iki gihugu. Nk'uko rero biriko birahinduka, twashaka gusaba na twebwe abagendana ubumuga hagira abantu batwiyumvirira ko boturonkera utwo tuntu dushobora kunyaruka, nubwo bigoye kutugura kubera kumbure twaba tuzimvye, ariko nka leta irashobora kututuronderera, tukaza turariha buhoro buhoro, umuntu akazokegukira ahejeje kukariha, muga kakadufasha kugira dushobore gushika ku gikorwa, kuko benshi n'ukuri biriko biratugora. Guhurira aha hantu biriko biratunanira kuko hariho ababa kure. Turafisemwo umuntu aba muri rirare, turafise ababa mu Kamenge kure hariya hafi ya présidence. Ego, nka jewe mba mu Bwiza, ndafise ka gakinga ko kwiyunguruza, ariko nshika ngaha anye nakoresheje inguvu, kandi n'imyaka urabona ko iriko iregera imbere. Ni ukuvuga inguvu nari mfise, Muracyabasha, ndabibona. inguvu Muracyabasha. nari mfise sinovuga ngo nizo ngifise ngo ngwanure urugamba rw'ubuzima. Nico gituma twariko turifuza ko leta ari umuvyeyi wa twese yotwigira iki kibazo c'uko tworonka utuntu two kwiyunguruza dufise akamoteri kugira natwe tworoherwe mu rugendo. Murakoze. Yego. Okay. Hama nagira ndakubaze, none nkungahanye iki kibanza muragipanze canke mukorana n'abo bapatiri kugira abantu bashobore kubimenya ivyerekeranye n'aha hantu muriko murakorera? Iki kibanza nibaza ko sinovuga ngo turagipanze, ni nk'intizo twari twaronse biciye kuri uwo muntu, niwe yari afite amasezerano y'iki kibanza. Rero twebwe uno munsi turacagendera muri ayo masezerano, ariko ico twari twifuza nuko tworonka ahantu dushobora gushira ibyo dukoze kugira biboneke, kuko kenshi iyo umuntu aciye ngaha agasanga turiko turabikora, ntibiba bifise agaciro cyane nk'uko yobisanga ahantu biheze, kuko mu Burundi turafise ingorane yo kutakunda ibintu bikorewe iwacu. Twama tubona umenga ni local, nk'uko bavyita, hariho abavyita ngo ni local, ariko uriko urabiraba ni ibikorwa vyiza, ni ibikorwa. Abenshi iyo babibonye banatubaza ngo ibi ni mwe mubikora? Turabona none ari vyiza mukoresha cane. amaboko. Urumva, kubera ko mu Burundi abantu bamenyereye ko ibintu vyiza bikozwe n'imashini, twebwe tukoresha amaboko, kandi muri uko gukoresha amaboko biradutwara umwanya. Uwo mwanya rero ntituheza ngo tuwurécupère mu mwimbu, kuko biguma umenga nivyo ngaha ntivyogira agaciro. Ego, nico gituma twari twifuza dushoboye kuronka nk'ahantu tworonka imangazini dushobora kubishira bikaboneka biriko biragurishwa, aha naho rukaba uruganda dukoreramwo, vyoba vyiza cane, ego. Okay. Ni kuvuga ivyo mukora cane ni binyafrika? Ego, twebwe turakora impuzu. Izo mpuzu dukora ni ibitenge ibi vya kotebu, canke tukagenda twasiyoni tukarangura amakashwashwa. Bon, turakora amakanzu tuvanga ibitenge n'amamarekane. Turakora amanappes yo ku meza, ibitenge n'amamarekane n'amasupla yavyo. Turakora amacouvre-lits dukoresheje ibitenge vya kotebu, tukavanga n'ayandi matissus y'amacouleurs, amabara usanga ari couleur unique, hanyuma tukayadubura, tugakora n'ibidede. Nka je ndi muri recyclage, ibi bitepe bisigara ngaha ndabihinduramwo ibintu vyo kwambara mw'izosi. Ego, muri ivyo vyo kwambara mw'izosi harimwo ibyo mw'izosi, harimwo ibyo ku matwi, turakora ibirato, turapfuka n'amasakoshi. Nk'iyi sakoshi nzohava mfuka, turashirako ibitenge. Isakoshi iheze ntimuzite, murazozituzanira, turashobora kuzihingura tukazishirako akandi kantu hejuru, zigasubira kuba zishasha. Turabapfukira n'ibirato. Hariho abakunda kujanisha, ugasanga barakunda gushaza, akumva ko yambaye ikirato gisa n'isakoshi byo ari byiza. Ibyo turabikora. Hanyuma mu buzima bwa misi yose naho, aba turi kumwe na jewe harimwo abafise imiryango, urumva ko turakeneye ikintu co kudusununura. Harimwo abana usanga ari imfura iwabo, bafasha abo bavukana. Hariho n'abo usanga bibana bivanye n'uko babaye imfuvyi, ugaca usanga ntafise umuryango, mugabo kubera ko yagize amahirwe yo kuronka ico akora, biramufasha gushobora gutunganya ivy'urugo, ni ukuvuga gutunganya ivyiwe no gutunganiriza abo bavukana. Canke harimwo n'abafise abana muri twebwe, kuko kenshi wasanga ibyo kubaka ingo ku bantu bagendana ubumuga byari bigoye, mbwa turafise abana usanga twabareze, tugakenera ko baja ku ishure, tugakenera ko nabo batera imbere. Muri ico gihe nico gituma tubwirizwa gushiramwo inguvu tugakora, kuko iyo uteze amaboko, hajya gutega amaboko kenshi baguha ikintu cuno munsi, icejo ntikiba kirimo, kandi ntibyo gutunga ngo bizogutungire n'umuryango, kandi nta n'agateka bitanga. Nico gituma twashaka gutera kabo abantu bacihevye, baciri kwibarabara, bumva ko kugira babeho borinda kubwira umuntu ngo fasha, ntibazi twijukiriye imyuga. Tugira n'amahirwe, dufise umukuru w'igihugu ashigikiye cane abantu b'abanyamyuga, ashigikiye cane ibintu bijanye n'akaranga, ibintu bijanye no gukora. Nashaka gutera kamo twese duhaguruke turukore, hanyuma Imana nayo iherekeze ibyo dukoze, tuze turonke ikidutunga. Murakoze cyane. Rero Bernadette, nagira juste ubwire abantu bariko baradukurikirana adresse neza yaho yokura nk'ivyo watweretse, ibyo muriko murakora, kuko ni byiza cyane rwose kandi hari abantu babikeneye. Ubabwire neza na neza aho mukorera. Ego, twebwe dukorera kw'ibarabara rya Jerere, mu kigo c'abapatiri b'Abasaveriyano, inomero 29. Hanyuma abazoshaka kudutera akamo, turashobora kubaha inimero dukoresha. Inomero yanje ni nomero 79 38 18 38, nizo nkoresha no kuri bwa buhinga ngurukana bumenyi, ibyo bita ngo ni WhatsApp. Urashobora kuyintelefonako canke ukanyandikira, byose ndabikoresha. Gutyo muzoheza muronke inyishu yihuta. Nimba je mutashoboye kundonka, hariho uwundi turi kumwe akorera ku nimero 79 901 763. Muri ico gihe murashobora kuturondera, tuzobakorera ivyo mwifuza. Dukora ibintu vyose, turahingura n'ibindi bintu nk'udukoko, ugasanga twadushizeko akandi kantu kabaye agakoresho keza umuntu ashobora gukoresha yaronse nk'abashitsi ku meza. Turategura amazu y'abantu neza, turakora amarido, turakora amakuse, ibikorwa byose bijanye no gutegura kuberesha mu nzu turabikora, ibijanye no kwambika abantu turabikora. Urumva ko dukeneye abadushigikira gusa. Twebwe ntitugikeneye abadufasha, dushaka abantu badushigikire, hanyuma tujane, ntimudusige inyuma mu iterambere. Ok, Bernadette, murakoze cyane, murakoze. Yego, namwe murakoze. Ok, abakunzi ba Musiri Champion TV, turabashimiye cyane gose ku mwanya mwafashe muriko muradukurikira. Hama ikindi naco tugomba kubibutsa nuko bari mwihayanishwa ngaho muri Palais des Arts, ntimutangwe kubashigikira. Ryatanguye guhera itariki ya 28, izohera itariki 4. Nagenda babwire ntimwibagire gufyonda subscribe, like hamwe na share. Ikindi naco, musige na commentaire, kuko commentaire zanyu tuba tuzikeneye. Ama kuri micro mwari kumwe na Belicia, inyuma ya kamera hari Sami. Tuzosubira.